¡Sáquenlo del búnker! Bunker. ¡Atrápenlo! Bunker? Alles gut, ich bin's. Ach so, natürlich. Macht der Johnny Boy mit links. Oh. Hoppala. War der Verkehrte. So, der Jeffrey. Der vertrottelte Butler. Ja, jetzt haben mir die Typen schon wieder meine Weste ruiniert. Geh, Mann. Gottes Willen, schön. Den schönsten Tod hat er nicht gefunden. Ja, was haben wir da schön? Eine Kegelbahn. Wie schaut's denn aus? Geht da weiter? Schon, gell? Weste haben wir keine. Da war zu. Wie schaut's denn aus? Kann ich kegeln? Aha, da ist er. Scheiße, Mann. Da hab ich die Tür weggehaut. Sag einmal. Hat ihn hinter die Theke hintergehaut. Das wird Munition geben für die Pistole, mein ich. Allerdings bleib ich bei der Flinten. Pass auf, kemmer bin ich von da. Geh da rein. Hey. Der Privatpool. Der hat sich verlaufen. Bin ich überzeugt. ¡Encuéntrelos! Du, gell? Steht dahinter. Posición al. So, der ist leider abgetreten. Scheiße. Moment, Ladehemmung. So, mal. Ich wollt ihn grad noch zum Tanz bitten. Dabei hat er seine Tanzbeine verloren. Du, warte mal. Da, Granaten. Da, schön. Der hat mir die Granaten zurückgeworfen. Die wollt er nicht. Ja, Kumpel. Durch die Holzwand. Jetzt könnt zur Abwechslung widder mal eine Weste vertragen. Hey, du hier. Die Waschmaschine. Vom Banco. Ein Klassiker. Das war die Westen. Und da möcht ich auch wieder, wie sehe ich das? Pass auf, da is zu. Da ward's stockfinster, gell? Nein, Mann. Da benutz ich halt, pass auf. Oh Gott, da schon wieder, sagt er, jetzt recht nicht mehr. Da drunter die Kegelbahn. Ich hopp halt einmal da hinten. ¿Ha vuelto ya el jefe del viaje? Sí, ya está aquí. Comprueben el perímetro. Ah, por eso hay tanta seguridad. ¿Quién es el pez gordo? Comprueben el perímetro. No sé. Y prefiero no saberlo. Encuéntrenlos. Ya, supongo que yo tampoco. Ahí está. Jetzt is weg, oder? Kann das sein? Ja, Buam. Bleibt nicht unten. Ja, mit der Rauchgranaten. Pass auf. Komm her. Der Splittergranaten. So, was sagt er dann? Die Lage sauber. Schon, oder? Einigermaßen. Wobei, sauber. Bissel übertrieben. Ja, was hat denn der gehabt? Oh Gott. Er hat sein Handy weggeworfen. So, da haben wir einen Originalfernseher, schön. Hey. Jetzt hat der, oh Gott, schön, den Fernseher erschossen. Mitsamt dem Dolby Surround System. ¡Mátenlo! So, der ist leider hingefallen. Hat der ein Problem? So, jetzt hab ich allerdings auch bald ein Problem. Mir geht nämlich die Energie aus. Schön langsam. Dafür hab ich den Kaffeeautomaten durchlöchert. So, das war natürlich wieder eine Abkürzung, schön. Ja, ist ja gut. Pass auf, Westen war nimmer übrig. Scheiße. Das bedeutet, die Arschbacken zanken einfach durch. Wie schaut's denn aus? Hab ich die gesucht? Aseguren el área. Die Herrschaften haben einen Hang zu Granaten. So, da is zu. Da darf's weitergehen. Aha. Eine Bunkertür. Ein Schießstand. Und e Westen. E Viertelte. Da klang noch nimmi zu Halberten. Das is die Frage. Links oder rechts? Ja, das mit dem Dietrich. Da kriegt er alles auf. Ach so, in die Waffenkammer. Geil. Respekt. Du Meige. Mann, blend net so. Der schreit den ganzen Bunker zusammen. Da war nix versteckt. Zeig dich! Hab dich schon gehört. Ich bitte zum Totentanz. Pass auf. Mit der Kalaschnikow. So, mei. So, er wollt den Helden spielen und is als Trottel geendet. Da dampft alles. Aha. Kugelsichere Fassel. Wer kennt nit? Hey, du hier. Für den Nahkampf. Der nicht eintritt. So, der gute Mann. Oder Medikit, wo ich nicht brauch. Jetzt bin ich, pass auf. Von da kemmer, gell? Und den anderen Deppen such ich immer noch. Ja, Freunde, keine Diskussionen. Für das hab ich kä Zeit. Ein Grundgültiger. Sagt er nichts mehr. Pass auf, ich hab schon gesehen. Die Weste im Schrank. Toll. Gleich wieder ruiniert. Pass auf, ein Sniper. Einen Sniper musst du überraschen, gell? So, die nächste Westen. Oh, wie großzügig. ¡Protejan al jefe! Wer? Oh. Ahí está. So, den hot zerbröselt. Wo sucht denn sei Freund? So, was hammer dann do? Ein Geheimgang, kann des sei? Schön. Ich kumm grad net dazu. Oh Gott, schön. Der ruiniert mich. Es war doch noch. Scheiße. War net noch irgendwo ein Medikit? Wobei, scheiß drauf. ¿Estuviste en el follón de la semana pasada? Ja, und? So, die hammer umgemäht. Und ich such ja immer noch. Immer noch wie e Garrer. Und seine Leibwache soll er dezimieren. So, die Granate von Renate. Ja gut, bleib bei der Flinten.